Oke guys, ketemu lagi di tentunya di channel saya yang Putri. Kali ini saya nggak sendirian. Saya di sini ditemani Mas yang paling ganteng di samping saya ini. Enggak, bohong. Oke. Masnya namanya siapa ini? Momo. Momo. Kesibukannya apa Mas ini? Berkebun sih mbak. Enggak, bercanda. Yang serius? Sibuknya nge-YouTube. Terus ya gitu-gitu aja sih. Kayak kerjaan terutama. Oh, awal. Yang paling penting piknik. Nomor 1 itu piknik. Oh, siap. Masnya ini kemarin saya main Instagram kok Masnya ngupload motor-motor itu. Masnya ikut motor apa gimana tuh Mas? Kebetulan iya sih. Ikut klub motor? Iya, ikut klub motor. Kalau boleh tahu klub apa Mas itu? Yamaha Mio Jawa Timur. Di area sini apa gimana Mas? Di terutama wilayah Trenggalek. Udah berapa tahun Mas ikutnya? Sejak 2012 sekitar 11 tahunan ya mungkin ya. Iya. Ya mungkin 11, sekitar itu. Sekitar segitulah. Jadi lumayan lama ya Mas ya? Ya lumayan. Oke guys, jadi maaf ya di sini tuh saya pakai bahasa campuran karena saya nggak terlalu mahir di bahasa Indonesia. Jadi saya pakai bahasa campuran, bahasa Indonesia dan bahasa Jawa. Dan Masnya ini tuh kemarin kayak pernah pakai jas itu apa kuliah Mas? Harus dijawab ini. Ya kalau bisa jawab sih. Iya sih, emang kuliah juga, kerja juga, YouTube juga, pacaran enggak. Oh Masnya ini aktif sekali ini. Perlu ada yang dikorbankan gitu. Apa itu Mas itu? Ya itu enggak pacaran. Terus kemarin itu saya lihat postingannya sama itu kok baru main kayaknya dari Bali tuh Mas. Iya sih, baru dari Bali. Ya gitulah, traveling tipis-tipis. Di masa pandemi new normal apa namanya? Lupa. Aku nggak bisa buat kata-kata soalnya. Berapa hari Mas di sana Mas? Mungkin 1 minggu atau beberapa hari. Mungkin 1 minggu. Oh alah, 1 minggu. Main kemana aja itu? Sendiri apa gimana? Enggak, sama teman. Pacar Mas? Enggak, bukan. Cowok kok pacar, enggak. Dapat turis apa enggak Mas ya? Enggak sih. Cek Bali itu enggak dapat itu. Enggak. Pulang semua turisnya. Musim pandemi. Naik apa itu? Perjalanan ke sana naik motor. Naik motor. Iya, Berapa naik jam motor. itu Mas? 11.10-an. Iya, 11.10 mungkin antara itulah. Soalnya kita itu berangkat itu nyantai, enggak keburu waktu kan. Kebetulan senggang juga. Nah, gitulah. Terus Masnya ini kok kemarin saya pernah lihat itu nggak sengaja itu di Instagramnya Masnya itu ada video masak itu. Masnya itu suka masak apa gimana ya itu? Oh, masa itu iya sih. Ya enggak sih. Enggak begitu. Ya sewajarnya aja, maksudnya dulu kan SMP itu udah mulai bisa masak kayak gitu. Sampai sekarang. Kecemplung mungkin ya, kecemplung ke dunia masak. Cemplung. Enggak sih. Ya masak sewajarnya aja sih. Masak sewajarnya. Berarti itu udah masuk hobi ya Mas ya? Ya enggak sih, kayak kewajiban aja. Kewajiban. Ya kayak kewajiban. Pasti kalau
Cewek yang dapetin masnya itu pasti beruntung, soalnya dimasakin bisa. Kayaknya sih, kayaknya. Masnya ini kan lagi pandemi kan mas. Iya. Kuliah saman kan pra daring nggak mas? Untuk sementara itu dari iya. Daring. Berarti saman lebih fokus ke kerjaan ya berarti? Iya sih, lebih ke kerjaan. Mungkin mau konten lah suatu saat, ya beberapa hari ke depan. Kira-kira mau konten apa ini mas? Cari belut di sawah. Mari kita bakar nanti sama saya. Siap. Rame-rame ya mas ya berarti? Enggak lah, sendiri aja. Udah terbiasa sendiri soalnya ya. Enggak. Terus ini masnya kalau semisal kan masnya ini posisinya ikut klub motor kan? Iya. Mas ini itu kalau ikut klub motor itu pas touring itu pernah nggak sih jatuh apa gimana itu pernah nggak? Dulu awal-awal sih pernah ya. Kecelakaan beruntun sih. Sama temen. Ada emak-emak nyebrang kan. Nah, temen aku di depan itu berhenti. Des. Aku nabrak deh, ngono lho intine. Ki piye mas? Iya, enggak penak wong jenenge tiba. Berarti saman korban saka mama ya berarti? Iya sih. Iya. Mama, besok-besok kalau naik motor hati-hati ya. Ini masnya lapar ya? Lapar mas? Cuman haus sih, haus aja. Haus? Minum ya? Minum. Enggak apa-apa minum. Iya. Enggak apa-apa. Tapi maaf ya teman-teman ini enggak disponsori. Enggak disponsorin sama Jadi sekali. masnya ini minum harus tutup logo ini. Iya, harus tutup logo. Kameramen nanti ya minumnya ya? Kameramen nanti. Semangat ya? Tunggu. Minum guys. Masnya kameramen nanti ya. Iya. Nanti ya mas, semangat ya mas. Semangat loh. Nanti dapat Cumuto. Nanti dapat gorengan satu. Wah, iya. Satu aja. Enggak. Atau mas kameramen pengen ke toilet? Oh iya. Gak apa-apa mas. Puasa ya masnya ini. Masa. Lanjut. Oke lanjut. Mas ini kira-kira ini sama lulusnya tahun kapan mas? Wisuda ini kira-kira? Kita wisuda apa? Wisuda Oh kuliah. Mas. Oh insya Allah bulan tahun depan insya Allah depan sama. Pusing. Tahun depan. Tahun depan. Amin ya guys. Tahun depan. Lain. Amin. Terus setelah wisuda, setelah lulus kuliah nanti masnya itu pengennya apa buka usaha, apa nerusin YouTube-nya, apa gimana itu? Atau mungkin pengen nikah gitu? Iya mungkin yang terutama usaha. Amin. Terus apa lagi ya? YouTube ya. Amin. Coba belakangan. Ya itu aja. Suka modifikasi motor nggak sih? Dulu suka, cuman sekarang kan udah berhenti. Kalau dulu masnya modif apa ini? Yang gimana modelnya itu? Yang Enggak sih, ya biasa aja sih. Biasa ikut kontes apa ya? Tahun 2012 itu OCS. Pas aku kelas berapa ya? Kelas 6 SD mungkin. Wah, Kelas 6 SD itu. Iya beneran. Jadi naik panggung itu kecil sendiri. mas. Kecil sendiri. Itu gimana mas itu? Orang tuanya sama lihat sama nih be, masih sekecil itu loh, ikut kontesan itu loh. Iya suka aja sih, kebetulan kan orang tua juga suka kayak gitu. Turun temurun lah. Hebat masnya. Masih SD loh, udah ikut kontesan.
Aku aja SD masih seumbelen aja. Nggak wani aku beran kontesan motor aku. Ya mungkin bukan dari orang tua support mungkin. Iya, bukan mas. Numpak motor sih tiba aku mas. Terus ini mas ini rencana kedepannya ini pengen dolanin gitu mas sekarang. Nunggu pandemi kelar dulu. Kalau di sekarang kan nggak mungkin juga karena situasi masih kayak gini. Tapi mungkin ke depan ke Flores. Flores. Oh, motoran lagi ya mas ya? Apa gimana ini? Touring? Untuk itu belum tahu ya. Mungkin ke depan nggak bisa direncanain soalnya kalau gitu. Iya. Kalau misal ingin berangkat ya berangkat aja gitu. Nggak pernah ada rencana. Walah gitu. Soalnya kan kadang kan itu ya mas ya kalau ketika kita buat planning Iya. belum tentu. Iya, belum tentu jadi. Ya, gitu. iya. Tapi sekarang sama pacarnya sama mas. Kok santai mulu? Ya rancah santai ya masih. Untuk Orang di beban ngerti ya. ya punya lah beban, masa nggak punya beban? Untuk saat ini sih belum mikir seperti itu ya. Jadi mas ini pengen fokus ke kuliah sama karir ya mas ya? Iya sih, ke situ tujuannya. Sik laler guys, lalernya kayaknya ganggu. Lalah dengan bumbu suara. Untuk gak kepangan memang laler. Kameramen kok guyunya apa tuh? Ya Allah. Mungkin kita dianggap lawakan kali. Iya. Ngelecehnya sama mas. Lanjut. Oke lanjut. Oh iya mas aku pengen ngerti kisah sama pas SMA loh. Soalnya aku iki wis kekancan suwi tapi aku urung weruh kisah sama SMA iki. Sama iki mbung wonge menengan opo ndak aku ndak paham SMA iki. Opo enek bedane karo saiki. Cerita aja. Perbedaan sih pasti ada ya. Cuman aku kalau SMA itu cenderung diem, orang pendiam. Terus nggak pernah bangga, enggak sih, enggak juga. Gitu. Pernah nggak mas jatuh cinta sama cewek sekelas apa satu sekolah itu pernah nggak? Enggak pernah. Satu sekolah gitu. Satu sekolah. Ya pernah lah di masa SMA seperti itu. Iya kan? Pasti mbaknya juga pernah kan? Nggak mungkin enggak. Pasti itu mas. Manusia itu. Kan normal kan? Nggak mungkin. Tapi ya beberapa ada sih, cuman Sempet kejadian ya mas? jadian sih enggak ya. Jadi temen tapi mesra. Ya seperti itulah. Ini masnya ini kameranya habis dari mana ini? Biasa beda mungkin. Aku ini ya. Gak apa-apa. Gak apa-apa, ini mas. Tit. Sorry ya guys, di channel ini bawaannya ngakak. Aku juga mau makan ya, gak apa-apa ya. Iya gak apa-apa. Ini endorse gorengan depan rumah guys. Indoors guys. Ini masnya kameramen juga lapar toh? Laper lah. Lapar. Gak apa-apa makan. Gak apa-apa, itu mas. Nah, gak usah sungkan-sungkan. Kalau lapar ya bilang ya mas. Iya. Mama. Lomboknya boy, lombok. Cabai-cabiannya mas. Ya suka cabai-cabian guys. Biasa. Ada ramen suka cabai-cabian guys. Terus sama bedanya apa mas? Ket SMA karo saiki pas zaman SMA karo saiki apa bedanya zaman? Bedanya itu lebih bisa sabar sih sebenarnya. Memerangi diri sendiri lebih aku terapkan di diri sendiri. Contohnya itu apa mas?
memerangi diri sendiri. Ini bisa buat contoh untuk Memerangi diri sendiri itu ibarat kita itu tidak bisa menyalahkan orang ketika dia itu salah. Sebenarnya kita pun juga salah gitu. Masih punya salah, masih punya kekurangan lah, kurang lebih seperti itu. berarti cenderung ke introspeksi diri ya Mas. Ya iya benar-benar introspeksi diri. Tapi sulit sih. Iya, itu sulit sih. Iya. Karena manusia kadang masih ada egonya. Iya. Masnya ini kira-kira kok dewasa banget nih, mulai dewasa umur berapa Mas sama nih? Iya nggak ngerasa dewasa sih. Iya biasa aja ya, nggak berlebihan. Cuman mulai kayak gini itu akhir-akhir ini sih. Cuman lebih kan awalnya itu belajar dari sebuah kesalahan, terus mulai menggali, terus ya itu jadilah mulai suka introspeksi diri. Terkadang suka minder. Kalau orang suka introspeksi itu cenderung kayak lebih minder gitu. Semisal dia itu si A lebih dari aku. Seperti itulah contoh. Iya kan? Oh, berarti setiap kejadian ini sama Masnya ini buat pembelajaran dan buat proses pendewasaan. Iya benar juga. Ribet ya habis Masnya. Ya enggak lah, biasa aja. Oh iya, ini Masnya ini makan kesukaannya apa tuh Mas sama ini? Makanan kesukaan itu sayur asam. Sayur asam sih paling suka sejak kecil. Ini apa Mas alasannya? Enggak tahu ya, enak aja. Enak aja. Sayur asam. Sama nih seneng sayur asam ini senengnya sama tumbas opo Mas Ade Mas, soalnya kan sama nih seneng masak loh posisi ini sama nih. Iya sih. Paling ya masak sih. Masak. Tapi paling nikmat itu kalau masakan orang tua, asli. Itu tiada duanya itu. Itu enak banget ya rasanya. Lebih Maces mantap kan. mantap pokoknya. Oke guys, kita kan tadi udah berbincang-bincang sama Mas Momo tentang motor, tentang hobinya itu apa, tentang seputar dialah di dunia itu ngapain aja itu. Ngapain? Nggak tahu ngapain, aku juga nggak tahu ngapain itu. Seru kan. Ya segitu dulu aja ya guys ya. Nanti kapan-kapan kita bisa interogasi Mas Momo lagi. Siapa Mas Man? Semoga aja ya. Semoga kalau Itu ada. siap nih, masuk boleh dirasakan. Iya, pasti siap. Kalau ada waktu senggang. Harus enggak Mas. Harus senggang. Harus enggak. Selamatkan anak bangsa dari bahaya kerang piknik. Wah, siap. Banyakin touring ini Mas ya. Banyakin main. Oke Mas Mo, makasih ya ini. Iya. Makasih udah disempetin. Follow dong. Main ke channel aku. Follow dong. Nanti follow ya. IG di bawah. Apa ya? Di bawah IG. YouTube-nya apa ya Mas ya? Kalau Sebut aja nggak apa-apa ini. YouTube itu Momo Channel namanya. Cuman masih belum banyak. Masih sama-sama keren sekali ya Mas berarti. Instagram nanti ada di bawah. Siap. Kita doain ya guys, semoga Mas Momo ini bisa Bentar. konsisten. Kok saya jadi iklan ya? Ya nggak apa-apa kan Mas. Kan kan bolo tuh Cak. Iya. Kan bolo tuh Pak. Astaga. Bisa saling support. Iya, saling support ya, Rek. Oke guys, gitu dulu aja ya. Yaudah, jangan lupa like, subscribe dan share buat teman-teman kalian, biar teman-teman kalian itu ngakak juga ya, sama seperti kita yang
yang kayak yang gini. nggak tahu arahnya kemana. Nggak ya. tahu nggak jelas ya. Udah guys, segitu dulu. Oke, makasih.